Umviriza, umviriza Abarundi, ndababwire. Barundi, Barundi, munyumvirize ndababwira. Nama nabahanuye impanuro nyinshi, rimwe na rimwe no kubwira abantu batumva. Reka munyumvirize hano, twagiye. Kuko ico gihe nari maze indwi imwe mvuye muri Canada, nari nagiye ku rubanza muri Canada rwari rwabereyeyo ico gihe, hari muci mwiravyumva. Rero ntituvuze ko igisirikare c'Uburundi kidakomeye, ntituvuze ko igisirikare c'Uburundi kitazi kurwana, ntituvuze ko igisirikare c'Uburundi kitagira ibigwanisho bigezweho, ariko izo stratégie bazokoresha ni stratégie Uburundi butegereza kumenya. Ahantu hose hitwa ko hari biro ya leta, bakahashira ibirindiro vy'abasirikare n'igipolisi n'abanyagihugu bashoboye kurwana. Umva rero, izo frontière zose mvuze, iyo frontière yose mvuze, kuva ikagunga kuza kwinjira aha mu Rumonge, aho n'ahantu bahejeje gutegura kandi bafiseyo abantu. Za Kigwena bafiseyo abantu, mu Rumonge bafiseyo abantu benshi cane gose, benshi cane gose. Bujumbura yoyo n'akanya gatonya. Bujumbura intambara irashobora kuzomara igihe kinini bakihagwanira, ariko izindi ntara zose z'Uburundi bazoba barahejeje kuzifata zose. Ni ugusenga Imana rero nuko aya makuru nayo mu Burundi bakwiye kuyahanahana kuva ku muto gushika ku mukuru, kuva kuri nyumba kumi gushika kwa perezida. Aya makuru abantu bakwiye kuyahanahana, muyahanahane. Abatazi ivyo bice basabe abazi ivyo bice babibasobanurire, bababwire n'ahariho. Naho n'ahantu biciye mu ntambara y'96, n'ahantu biciye umugaba w'ingabo zari iza leta yitwa Baramburiye, aho bita mu Gisenga. Kuva aho kugenda hose barahazi, barahazi, barahabaye. Kandi imbere y'uko bakora izo plan zose, bamanje kuhagenzura. Bafise ivyangombwa vy'Uburundi, bafise amapasiporo y'Uburundi, bafise imyambaro y'igisirikare y'Uburundi. Aho rero bizobagorera kubatahura, bazoba bafise imyambaro y'igisirikare c'Uburundi. Ikindi nuko bazoba bayobowe n'abahoze bari ku rugamba rwa CNDD FDD, batakiri mu mabanga y'igihugu, batakiri mu mabanga y'umugambwe. Bamwe bari mu gihugu, bamwe bari mu nzego za leta, bamwe bari mu nzego zindi z'umugambwe, mugabo bakaboneka ko bari mu mugambwe batarimwo. Nabo bakora muri leta baboneka ko ari abakozi ba leta ariko batarimwo. No mu gisirikare barimwo, no mu gipolisi barimwo. Kubera iki? Kubera ko CNDD FDD yiciyemwo imigwi ibiri, nk'uko namye ndabivuga. Kugira ngo gatoya bino bintu mwavyumvise, gatoya gatoya gatoya, mwumvisemo ijambo Rumonge, mwavyumvisemo ijambo Rumonge, mwavyumvisemo ijambo Rumonge. Bavuze Rumonge, ntabwo bavuze Uvira, bavuze Rumonge. Sawa, reka tubumvishe aya makuru yanyuze kuri kinyamakuru cya Primende hano ejo. Rwanda, abarwanyi ba M23 ngo baba barimo kwerekeza mu ntara ya Tanganyika. Abarwanyi ba M23 bagaragaye ku irondo mu misozi ya Kalanga, Maloke no mu yindi midugudu ituranye na Kivu y'Amajyepfo, mu gihe abaturage bakomeje ibikorwa byabo bya buri munsi nta nkomyi. Ababyiboneye bavuze ko abo barwanyi boherejwe ku bwinshi bijeje abaturage ko bafite umutekano, bavuga ko ibikorwa byabo bya gisirikare bireba gusa ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'inyeshyamba za Wazalendo n'abo bafatanyije. Bivugwa ko inyeshyamba zahise ziha umutekano ako gace mbere yo kwerekeza mu majyepfo y'uburengerazuba, zerekeza mu ntara ya Tanganyika ku mupaka wo mu majyepfo n'u Burundi no mu burasirazuba bwa Tanzania ku kiyaga cya Tanganyika. Izi ni Sawa, muri bose ko bavuzemo Tanzania, bavuzemo Tanzania. Abarundi, ca mumbwira urundi ruhande wocamwo ukagera ku mupaka w'Uburundi na Tanzania utabanje kurenga Uvira, ugende wurira hariya hejuru. Mbwira ahandi hantu woca. Abarundi mukimbwira, umbwira ahandi hantu woca werekeza ku kiyaga ca Tanganyika, ukerekeza ku rubibe ruhana Uburundi, Tanzania n'Uburundi. Umbwira hariho. Ntahariho. Ntiwoca mu Rwanda, ntivyoshoboka. Ntiwoca muri Uganda, ntivyoshoboka. Ntiwoca muri Sudani y'Epfo, ntivyoshoboka. Bisabwa yuko kugira ngo ugere ku mubibe uhana urubibe Uburundi na Tanzania, bisabwa yuko ubanza kurenga Uvira. Wamara kurenga Uvira, ugaca uduga hejuru, ndabaha amazina mu kanya, ugaca uduga hejuru nk'ugiye kurabana neza na neza na Rumonge. Muriko muranyumva neza? Na Rumonge. Ugaca uduga hejuru, ugaca ugenda neza na neza hari ahantu ku mpera mu kanya ndahabereka, ngarindira ndahabereka ku mpera hariya. Ni kuvuga ngo harabana n'Uburundi na Tanzania, niho fini, ni naho Kongo igarukira muri ako gace. Ubu rero ugiye kuduza muri ivyo bice, urenzeho Uvira ukayihoza, ugaca ku ruhande hirya, ugaca umera nk'uduga hariya nyene harabana na Rumonge, ugaca ubihuza n'aya majambo uyu muntu yari kwa Daniel Mugisha yari yavuze ivya Rumonge. Bro, what you see? Je nta byinshi ndiko nongeramo, je ndiko mbaha igitekerezo uko biriko biravugwa nuko tubibona. What you see, niko ubona. Rero sasa hano ngomba ndabereke bino bintu. Aha nirinze kuyikorako kubera ko ndayikoze ko byaciye binyaruka, bigaca bigenda, bigaca binyika. Sinzi igituma hano, sinzi ko nabirekodinze nabi. Ababa babizi muzofasha ngaho, muzonyereke uburyo ushobora kwa kuzuminga neza. Aho nokora ko nkazuminga gatoya, fye biba bigiye. Nagerageje gushaka ikindi map nokoresha kugira ngo vyegeranye vyase, ariko reka ndabibereke kugira ngo abatabizi mubibone. Hano murabe, ni kuvuga ngo uyu munsi M23 yafashe hano, mubona hano Kiziba, murabona hano Kiziba, hano Kiziba kamubona niko ndakora ngaha Kiziba, ni uyu munsi M23 yafashe. Nawe reka tugende duhere ngaha, tubone hano hamanuka, hano ndiko ndamanuka kano kantu hano, mubona hamanuka kano kantu, murabona ko hariho imipaka igenda iracira ngaha kugenda kubandanya. Nawe reka duhere ngaha Igoma, murabe hano ndiko ndakora aha, murabizi ko M23 yarahafashe nta nkeka. Ivyo bindi vy'ibishegushego muvuga birabaraba, hano murabizi. Ngaha tuje Walikale, murabona iyo hari hano Walikale yarafashwe iyi, murabizi hano. Ariko ahantu hano hasigaye bamwe bamwe mu bantuze ya mu ba hasigaye hamwe hamwe mu ba FARDC canke mu bazarendo, hano bamwe bamwe barasigayeho ngaho, barasigayeho hano. Ariko murabona yuko iki cyashobora kuba igihugu, umanutse ukaza atya, hano ndiko ndamanura akantu, ukagenda atya, ukagenda atya, ukagenda atya asongo, ukagenda atya, aha caba igihugu kigenze uko, caba igihugu kimeze uko. Siniko mbere binashobotse n'aka kajamwo, aka gace muriko ndakora ngaho kajamwo ngaho, kajamwo ngaho bishobotse ngaho. Now dusubire ngaha rero, murabona Walikale hehe, Goma, ntuze Bunyakiri, aha vyaraheze, Kavumu vyaraheze, baca baramanuka, baca baza ngaha Bukavu. Murabona Bukavu aho hari, uvuye i Goma uja Bukavu, ino Bukavu aha vyaravuyemo ngaha, murabibona haravuyemwo. Aha Kamonora murahabona ni bari Kamonyora nyene ngaha, murabona aha vyaraheze, vyaravuyemwo. Niho rero hari hamaze iminsi hari amantuze, hari amatiku hano, hari hamaze iminsi hariko habera n'intambara hano. Mwenga ho twarababwiye ntiharafatwa, Mwenga haracyasigaye, Mwenga ntabwo harafatwa cane vyuzuye, ndacabibereka. Sasa rero bageze hano Kamonyi, M23 aciye ihagarara ngaha, mubona aha yaciye ihagarara, ntiyasubira kugwana, ikibanza iguma ngaha nyene ngaha. Hanyuma aha naho mubona Uvira, murabona ko Uvira hegeranye na Bujumbura, murabona ngaha Uvira hegeranye na Bujumbura. Rero abari ngaha Uvira, mubona kano gace ka Uvira hano hagati, bagerageje kuja ngaha Kiziba kugira ngo Bashobore gutangira M23 ivuye hano Kamonyi mubona ngaha haruguru, kugira ngo ntiyinjire ngaha muri Kiziba, kuko igeze muri Kiziba haba hegeranye hamwe na Uvira ngaha. Rero sasa ingwano yari imaze iminsi iriko iraba, yabaye ejo mu gitondo, bambe yabaye ejo mu gitondo, ni yabaye hano Kiziba, ariko M23 mu kiyafashe. Murabona yuko tari bwegereze ngaho. Aka kari agace ka M23 kamwe kari ngaho, akandi gace ka M23 gace kamera nk'akaduga kazino, kamera nk'akaduga kazino gaca ku ruhande rwaha. Aya nagombye kuzominga, hari utundi duce turi ngaha nagombye kuzominga biranga. Iyi barabanza barayirengagiza, baca ngaha ku ruhande, ngaha baca ku ruhande. So bakigeze ngaha rero, ngaha Mwenga, hagati ya Mwenga ngaha, urabona Uvira, aka gace ka Uvira barakarekeye hagati ngaha, baca bacino ku ruhande haruguru ngaha, ntibahakoma. Ni ukuvuga ngo akaba bari bagasize hagati, batagenda iyo abavuye Uvira batagenda kubatangirira ngaha, ntibari kugakoma. Bari bahagaze ngaha, baguma aho ngaha, baca bacino ku ruhande ngaha gatoya ngaha. Ndagomba mugende kuza kubihuza na ya audio mwumva bavuze Rumonge, hamwe na ya video y'aho munyamakuru wo mu Rwanda yavuze yuko bariko bagenda gutumberana na Lake Tanganyika, tumberanye n'u Burundi hamwe na Tanzania. Ndabibereka. So dutaruke rero gatoya tuje kuri batwigwaneho nabo. Batwigwaneho nabo murabona yuko bari Minembwe, ahano Minembwe, kandi batwigwaneho nabo bashaka gukorana na M23 irihe, iri ngaha Kiziba canke Kamunyora. Ubwa mbere kiri Kamunyora ko yagize Kiziba. Ni kuvuga ngo aba murabona yuko bari bakikuje Uvira. Murabona uku, mukarabe kano gace, mukarabe kano gace, mukarabe kano gace, uku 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 uku, ngira ngo murayibona ukuntu bagomba. So ni kuvuga ngo rero hano bamaze kugera hano, bakamara guhuza imbaraga, byari koroha yuko kano gace kose bagafata. Kamubona hano Rusangi, Asongo, Murozi na Moya, Kabambare, Mukoro, Kongoro, Mburura, Rumira. Ariko rero hano hari ikibazo kinini, ni Baraka hapa. Baraka aka urabona aka Baraka uzosanga bigenda kurabana na nuze za Makamba, za Rumonge, Nyanzarake, muri ibi bice nyene vya Rumonge n'ahandi. Murayibona ino nyene. Murabona yuko rero iyo ukuri bariko barahagenda, murayibona. Murabe muheri no Goma naberetse, murabe muheri no Goma, mumanuka ino za Bukavu, muce ngaha Kiziba, muzinduke kakandi bagakika bakabona baja hano Baraka hino hose. Urabona ko bariko begereza kuri wa mupaka wande wa Tanzania, kubera hano ni muri Tanzania. Aha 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 ni muri Tanzania, ino ni muri Tanzania ngaha. Murabona ko baba bagombye gufata ngaha byuzuye. So hano rero byakoroha yuko bashobora no gutarukira i Burundi ngaha. Hano murabe neza ngaha, hano kugira ngo uje hamwe mu Rumonge byashoboka ngaha cyane. Mumbabarire sinabatwenza, ariko hano biroroha. Nimba rero mwe musize inguvu hano muri Uvira hapa, mugashyira inguvu ngaha muri Kakauvira, aba babirekeye gato, babanza kubirekera. Ndi kuvuga ngo rero aha za Minembwe, Baraka he, bamaze gukorana uku kose murabibona, biroroha ko caki hanyuma prrrr, caki. Murabona ko byashoboka, murabibona hano byakunda. So siniko ndavuga kugira ngo ndyoherwe none, niko ndabibasigurira, ndababwira n'impamvu bino bintu niko ndabivuga. Sasa rero hano Uvira babanje barareka gato gato, muzi impamvu? Ni kubera yuko hano hariho ibiganiro tumaze kumva bariko baragirana ngo bareke babanze bahihorere gato gato, kandi hano hariho ibigwanisho byinshi banarunzeho. Rero bavuye no ngo bagenda barabahinda, bazaba bariko babaha imbaraga, bazaba bariko babaha imbaraga za bano zo kuzino zo muri Uvira, bakazino bakonona Minembwe, hamwe hari bari b'abanyamurenge n'abandi bagaca batangura gushwaragira ino, bakaba benshi. Bano ni kubanza kubihoza gato, ni kubanza kubihoza gato, umuntu akaba arababitse, bakaba barisukanya ngaha, bakaba benshi, hama bakabanza bagashwiragira ngaha. Rero bashwiragiye ngaha hose mubona ino, bakaba guhashwiragira, abandi bashwiragiye ino ngaha. Aha Uvira abasigara akantu gato gusa, muhinda ni bo. Ni wu. Okay, now uku niko rero bipanze. Murabibona hano na roadmap nziza, murabibona ko byoroshye ko nabasigurira ngaha, ibi byoroshye, kandi urabona yuko hano hantu bamaze gufata ni hanini kandi bavuye kure. Kuva ino hose ino bagiye barafata ino hejuru ukabona ino, bakahagenda, bakazunguruka ino, bakahaja, bakagenda, hakaba hari abandi barengana. Ukuri kw'Imana ahantu ni hanini, kuko murabona yuko ufate ino mu gice ca Goma hatumberanye n'u Rwanda, ugaca ufata hano hande muri aka gace hatumberanye n'igipande tubona hano c'i Burundi, ni kuvuga ngo kariya gace bamaze gufata kangana n'u Rwanda hamwe n'ikindi gipande c'u Burundi. Hano rero Uvira nta handi hagiyemwo, ngira ngo haba hikuvye incuro niniya Uburundi, kuvuga ngo bwaba ari Uburundi n'u Rwanda biteraniye hamwe n'akandi gace ka Tanzania mu za Kigoma n'ahandi. Ni kuvuga ngo vyahakwa kungana, ni hanini cyane. Kongo ni nini kuzunguruka ino, reka, ni nini Kongo, ni nini cyane, nini. So nuko rero ibintu hano bipanze, nimba rero cyuko ndayabona hano uko nabibabwiye, nta mpamvu hano M23 nkeka yuko yaza kudurumanya ngaha mu vy'Uburundi. Ni rimwe twavuga ubwa mbere, twebwe Uburundi twakwicungira imipaka hano iwacu, hama ivya Kongo bikaraba Abanyekongo, uko mbona Abakongo barananiwe. Twebwe ivyo Burundi, Abarundi bacu tukigumira hano, tukareka kuza kuvyonga akarere kabo, twe tukicungira imipaka yacu. Mubona hapa tukicungira imipaka, hanyuma ibintu vy'Abanyekongo bikaraba Abanyekongo, kuko murabona iyo bavuye hose bagashunguruka bakatugeza hano impande yo mu rugo mu Burundi hano. So ari igisebo kiramaze kuba igisebo, kubera ko ugiye kuraba aba bari ngaha muri Uvira bari baragiye barenga za Bukavu, baragenda bagera ino hose, bari bino kure mu misozi n'ahandi no bari kurabona ngene birukanwa, bava ino bariruka baje ino, barirukanwa, hano barirukanwa, hano barirukanwa, ugeza aho bose baza kwiteraniriza ngaha. Iminembwe bakaba baragiye barafashe ngaha, baradumura dumura dumura dumura, bakaba bari ngaha n'abatera ibitero shima bajyana ino, bongera bajyana ngaha gusa, bajyana ngaha, bongera bajyana ngaha, ari guteza akajagari. So twe rero twigumire ngaha iwacu, twicungira umutekano wacu, hanyuma iby'Abanyekongo vyo mbona bigoye ngaha. Nico gusa nogenda ndabantuwe, nta kindi. Ibisigaye intambara ngaho mbona ikomeza ngo twebabwiye nyene, ngo twebabwiye ngaho bafashe Kiziba M23 uyu munsi, bafashe Kiziba. Habe bisigaye dusenge, dukomeze kwibanira neza, nta bintu dupfa, nta n'impamvu yo kurwana. Imana dukomeze twese muri rusange, komeza Abanyekongo, Abanyarwanda, Abarundi, twese muri rusange, kandi dukomeze kwifata neza ya atapfu hatanze. Hanyuma ibisigaye twigombera amahoro, biheze bihere, twese twubahane nk'ikiremwa muntu. Turabakunda cyane.